awer lénks a presentéier dech mat. Webster, Okay, maach haut léiwer net de Gag mat mengem Baart, Mann, well ech hu mol net hallef esou vill Hoer am Gesiit wéi heen u sengem Aarschlach. Si a menger rietser. Jo, Bus Esch Belval, Schëffleng Liwwersa an voilà, bis en T-Shirt fir Scout. Merci, Brudder! Hey, ja, Mann. Battle fänkt un am Webster, éischten Tour, Webster! Ok, fir d'éischt mol Merci dass mer d'Hand ginn hues, du hässleche Knecht, well ech war lo grad nach pissen, mee ech hu mer d'Hänn net gewäsch. Lo zu menger Ronn, Ech hu säi Lidd gelauschtert, hu Flow gesicht, mee en huet kee gehat. Hie schwätzt an deem Track nëmme vun ech weess net wat. Gleef mer, vu sou eppes kréien ech den Eekel gar, mee dat läit ganz einfach dodrun, dass du mol net ee Prozent vun deene Skills hues, déi ech jeemools hat. A gleef mer, sou mëss du vun deene gudde Battle MCs wéi den 118, nee wéi mech oder den 118 och keen Ecart, wougéint mech mëttlerweil näischt méi ka bremsen, Mann. Wéi den Zuch bei GTA. Du bass e Peach an du schwätz vill. Dofir hues du, wéi ech fannen, och eppes gemeinsam mam CT, déi Drecksbitch, well s du technesch esou wack spills, dass et hei an deeër Liga och fir dech nimools duergeet fir en Hattrick. Du bass schlecht, Bitch, an du gëss mer esou richteg dat Gefill, dass ech hei virum Statement stinn, well anscheinend kréien deng Elteren och näischt Schéines hin. Mee et si genau esou Fotzen, deenen ech et am léifste ginn. Well fuck Bruce, du bass sou schäiss Mann, däin Numm kéint grad sou gutt Méinde sinn. Hie behëlt sech wéi de King an dat wäert en hei ofstreiden. Ech dogéint si fett, vu mär kanns d'eng Scheif ofschneiden. An näischt géint deng Mamm, mee sou eppes wéi dee Keck muss een normalerweis ofdreiwen. Ja, dofir Props un däi Papp, well hien huet der anscheinend enorm Gléck bruet. Jo, well en dofir konnt suergen, dass seng Mamm hien deemools net geschléckt huet. Mär geet et déck duer, well sou verféckte Loser schwätze vill vun ultra fette Skills, mee mech mat där ze vergläichen ass wéi Tupac Back am Biss géint Unterschenkelpilz. An ech weess, dat passt him net, an a sengem Part gëtt de klenge Pete stomm. Mee wat ass den Ënnerscheed zwëschent sengem Papp an engem Pickel? Ma de Pickel ass réischt während der Pubertéit a säi Gesiit komm. Ah, time, sorry. Kaméidi fir de Webster! Éischten Tour, Bruce. Ech hat am Fong schon ëmmer kee Bock hei matzemaachen, well s auswenneg léiere muss wéi an der Schoul. Mee nodeems ech mech mat dir ausernee gesat hu Mike, ass mer opgefall, dass en awer besser huet am Liewen ze léieren, ier en zum Schluss wennt wéi s du. Oh du bass sou assi, dir feelt just nach d'Bushido-Zeechen um Hals als Tattoo. Oh giff ech just vum Ausgesinn ausgoen, giff soen, häss den IQ vum Caillou, mee souguer dir, den IQ vum Caillou, mee souguer dee reimt nach besser wéi s du. Check, oh mir haten d'Geleegenheet eis kennenzeléieren a waren op Anhieb cool. Ech weess du bass oldschool wéi d'Gringschoul an ee vun den éischte Wheelien, déi de Kack hei net matmaachen an dech huele wéi an enger Hollywood Show. Ech weess, du ass net ganz einfach, d'Liewe féckt vill Leit an sou, mee trotzdem bei allem Respekt Mike, hoff léiwer dass en hei lo 3 Ronnen choked, Bazooka Bruce gelueden mat Monitioun, ech fécken dech mindestens zwar fir däi Liewen, a wann de Battle erauskënnt sinn d'Leit verwonnert a froen no wat Mike du liefs, da check luet du wiers dout. Oh de Bricks war zwar scho broke, mee du bass sou broke dass scho rem real ass. Bricks dat war scho broke, mee du bass sou broke dass scho rem real ass. Gesäis aus wéi kraméierten Dealer, gefaangen an engem 8 Joer ale Kommiounskierper. Oh, mir sinn hei net an der Schoul, also mierk der, deng Ronne si wéi 3 Deeg 30 Grad zu Lëtzebuerg, meng si wéi déi 3 Deeg drop Donnerwieder, well et donnert Wieder. Fir BLMCs wéi dech brauch ech keng Schëpp, ech schreiwe mat der Fieder är Griewer. Déi bescht Virbereedung géint mech ass ee Joer virum Battle den Text wëssen an de Rescht vun den Deeg spieder. Ech check deng Elteren hu genau sou oft no dir gekuckt wéi nom Stroumzieler. Ech man dat, ech man dat mol kloer, dat ass eemol am Joer. Oh, deng Ronnenhaut gi sou wéi däi Kierperbau zimlech moer. Mike, du bass sou, sou e. Check, de Mike ass sou e saure Gaart, de Mike kräischt net, nee, de Mike drëpst Mina Weess. Mina Weess, oh, deng Zänn si sou faul, wat frëss du doheem, Zombiefleesch? Oh, mess op Businessmann, du bass deen, deen d'Kallem op Kombi keeft. Hätt ech dech d'lescht net vun Diddeleng bis op Rëmeleng heem gefouert, wat häss da gesot? Ass gutt, ech fuer mat der Trotti heem. Oh, Jack, du bass vill ze scré, du schells de ganzen Dag bei dir, mee et mécht der keen op. Mike, bei dir ass keen doheem. Geil! Konter, Du mëss de Geck mat mengen Zänn. Ooh, mega Peach, dat huet jo nach keen anere gemaach. Wéi kreativ. Ok, du hues besser, du mëss mech haut an hei net zu dengem Dauerfeind. Soss suergen ech mat Power Leit fir sou eng Sauerei, dass ee mengt du häss deng Reegel kritt, du Bauerewei. Du kanns zwar bei him sichen, mee do fënns de näischt, fënns de näischt, wat, do fënns de näischt Fettes mat techneschen Textpassagen. An deem Battle hei äntwert ech ellen e Keck dramatesch, well wann s du sees du hues besser Leit wéi ech, gëtt et just eng Äntwert, Bitch, ech ka mech och selwer verarschen. Wann hie mécht de Geck mam Bricks, hie, wann hien e puer pafft, gëtt him schlecht, mee du fëmms selwer nëmmen Tabakspliffs. Hie, hien ass sou e kranke Spitz, wann e wichst, luet en sech Fotoen erof an dréckt se eraus, fir dass en d'Gefill huet, dass en op d'Gesiit vu klenge Kanner jitt. Du bass eng Bitch, well soubal et heescht, lo mécht de Bruce eng Fläsch Riesling op, gëtt Schwanzlutschen direkt zu sengem Liiblingssport. Du bass eng Bitch, kee Boss, an ech froe mech, firwat esou Leit hei maachen, wéi wann se cool wieren. Wat ass dat iwwerhaapt fir en Numm, Mann? Bruce Bieren. Oh, hien ass zwar keen Elektriker, mee doheem wiesselt de Bruce Bieren. Een du Schielen. Ech froe mech, wat däi Problem ass. Du domme Spass, wëlls mech fronten, Mann? Mee du wosst et dach, du Schmockes, krass gepoppt, geklatscht, bis et brennt an dengem Fotzelach. Ech maache sou Toxe platt. Well wann eise Sippi eppes ze kiffe sicht an näischt fënnt, behëlt hien sech esou, als wär hien e Soldat ouni Monitioun an engem Krichspill. Jo, firwat? Jo, bah, en hofft staark an e sicht vill. Du Bitch kriss kee Respekt, well dat Wuert wäert dee Bouf nach net kennen. Sees Fils de pute zum Briggs a wëlls domat seng Mamm Houer vernennen. Dat weist mär, du bass keen G, well Leit vun der Street wëssen, fir dee Saz ginn et der esou laang op de Bak, bis d'Ouere brennen. An déi Louder erkennt et, well et ass mär schäisegal, wat déi Bitch hei labert. Seng Mamm ass Darth Vader, schwaarz, déck a seet ëmmer, Ich bin dein Vater. Zweeten Tour, Bruce. Check, zweet Ronn, de Battle vergaang géint de Bruce, aka Bazooka Bruce, aka Steve Keef, aka James Blonde, aka Féck deng Mamm. Ready, ech hunn e Bataille an der Hand, d'Leit feiere mech, well meng Wierder hu Gewiicht wéi gutt Kall. Oh check, den Owend schléift net gutt, als wär Vollmound. Ech kommen hei a Vollmoud, du tauchs op a Seemann a gees ënner wéi e Matrous. Oh, wann s du haut mat eppes heem geschéckt gëss, da mat Trouscht. Oh, an der Schoul wosst ech ni, wat mäi Proff an der Philo sot, mee dat war net schlëmm, well ech wosst, ech gi Philosoph. Du gëss am Subway mol net eens mam Bestelle vun der Zooss. Ee gouf sou oft gemobbt, säi Klassesall war de Spooss. An an engem Lidd soos de, du wëlls gär mäi Wee goen, mee passt net a meng Schung. Jo normal, du Vull hues och héchstens 39 am Schung. Oh Foddes, a Check, dat Battle géint mech, wat hues de bäi geduet? Ech si 96 an du 87 gebuer. Ech menge fuck, Här Weber, Dir sidd 1987 gebuer. Fir Iech ass dat vläit eng kleng Zäitspalt, mee fir mech ass dat éischter esou wéi dem T-Way seng Esch Wuer. Féck seng Mamm, T-Way seng Esch Wuer an dann. Ech kommen drop, ee Momentchen. Jack, du baars schon 10 Joer méi laang wéi ech an hues trotzdem nach zu guer näischt bruet. Oh, deng zwee Lidder déi ech op Youtube fonnt hunn, hu genau sou vill Views wéi mengs. An am Géigensaz rappen ech, am Géigesaz zu dir rappen ech réischt säit iwwermuer. Trotzdem zéien ech der d'Wierder aus der Nues a falen der dengem Part an d'Wuert wéi en Tackling am Fussball. So mer just eppes, so mer just eppes, Wäert dees du Juvi Möchtegern Rapper 2002 op engem Fuesbal? Oh, Jack, ma du bass just e Rucksak. Du mengs du rapps wéi den Tupac, mee du. Mee du richs wéi no Tubak, Mann. Du bass sou onrelevant, dat eenzegt wat du an d'Zeen pushe kanns ass d'Poussette, Mann. Drëtten Tour, Webster. Du mëss esou e Schäiss. So mer, wéi wëlls du Bitch lexen? Well lo grad wous du gechoked hues hun ech dat selwecht geduet wéi deng Mamm bei denger Gebuert. Shit happens. Wou den Thierry mer sot de Bruce ass mäin nächste Géigner, hun ech gelaacht an dat war ze vill. Ech krut an deem Moment grad esou e waarmt Gefill. Dat hat och indirekt eppes mat dem Gaart ze dinn. Ja normal, ech hu grad mam Fanger am Aarsch vun denger Gaatsch gespillt. A meng net dat war e Witz, well wéi hatt mer sot huet hien e krass ellene Bunnes. Ey fuck Bruce, géi stell dech einfach an den Eck Mann a schumm dech. Dee Vull mecht gär och mol op Messer Expert. An ass der Meenung e kéint mech séier erstiechen. Nee, éierlech, wierklech? Putain, man mol net an dengen Dreem bei Golden Eye um Nintendo 64. Nee, deen heite wiert sech. A mär oder dem, mär oder dem Burst klaus du keng Nieren, du Hou. Behuel dech da léiwer net sou doniewent, du Hou, well wann ech bei dech heem kommen an där et op de Bak gi, mengt däin Noper, du klaaks deng Dier erëm zou. Bam! Ey, hien ass e Schielen, dee Bouf. Well scho géint de Si hues du eis bewisen, dass du souguer Spasten net kills. Hien huet dech sou déif an den Aarsch geféckt, dass ee gesinn huet, wéi säi Schwanz mat denge Mandele spillt. Dofir maach net sou op agebilt, wéi wann de Bruce hinner krass wär. Well héchstens wann s du op mengem Schouss sëtz, kanns de behaapten, et stécht e grousse Musiker an där. Ey, du bass sou eng feig Pussy, du labers sou e Schäiss, dass ee kéint mengen, du bass dach drop. So mer, ween s du, Sabbler Nox? Well souguer deng Mamm huet méi Eeër an der Kiche wéi s du an der Box. Ey du fucking Schmock, du battles hei net géint iergendee Mann. Ech hu Legendestatus an du hues wéi de Leo mär sot och eppes, een enken Anus. Fir dech gëtt et haart, Bruce, well wéi mer jo lo all wëssen, bass du schwul. Bah jo, well hien erkennt heibanne jiddwerengem säi Schwanz um Goût. A grad esou e Spack wéi s du disst d'Mammen. Mee wat häss du gär, Spast? Well deng Mamm ass esou fett, dat s'emol net an den Dräieck vum Bermuda passt. Drëtten a leschten Tour, Bruce. Check. Lescht Ronn war wéi freedeg, ech maan et schnell. Bäiss enke bëssen op deng 7 Zänn, du Grond vun allem. Bäiss enke bëssen, oh, troueg mech, oh, also dir kënnt roueg schwätzen. Bäiss enke bëssen op deng 7 Zänn, de Grond ass, ech maachen eng vu vir un, check. Lescht Ronn war wéi, ech maan et schnell. Bäiss enke bëssen op deng 7 Zänn, de Grond ass, de Grond firwat ech esou gutt war an du esou schlecht, ma mir sinn alles wéi wäiss, mir si schwaarz wéi de Kalasch kriminell. Check. Oh, du soss an dengem Lidd ACAB, mee wann d'Flicke kommen, häls du dech kleng. Oh, wat picken d'Flicken dech? Wat picken flicken dech? Wat picken flicken dech? Scheisegal, du schwätz vu kal verkafen, oh dat keeft der souwisou keen of. Du Klon sees dass de System fécks, mee dat ass nëmme soulaang witzeg bis en sech domadder selwer féckt. Baby, nach een, zwee Joer an du spréngs vun der rouder Bréck, ech stinn hannert der a ruffen der jee, sprang Spast! A wat schwätzen ech vu Sprang, du traus dech dach emol net op e Sprangschlass, Mann! Schäiss op Maskerapper, mee du bréichs eng Gesiichtsmask. Deng 4 viischt Zänn erënneren mech liicht u KitKat. Ech an menger Jugend oft um Liewe geschnidden, dowéinst bass scho fréi dees enk beim Quick schaffs. Du dreems vun engem Beruff wéi Bus fueren um TICE, mee fiers héchstens fir jee haarde Shit vu Rëmeleng bis Odale Tisch. An no all Zuch vum Chu gesäis du wéi en Autist Zich. Fir mech sinn dat eindeuteg autistesch Zich. Et steet Pull op der Dier an deen Idiot huet e Pull virun d'Dier gepisst. Webster nenn dech Pornstar, well du gëss am Internet geféckt fir puer Klicks. Nom Battle hëlleft der just nach en Schuh gemixt mat Dafalgan an Aspégic. Oh hie fëmmt esou vill Wicken, hien nennt säin nächst Kand Vic. Jack, A wanns dech frees wou meng ugekënnegt Lidder bleiwen, ma décken déi leien all bei mir doheem. Ech hu sou vill Lidder, stecken se gläich op eng CD. Se wäre scho laang rauskomm, mee et leeft halt net ëmmer sou wéi ee mengt. Et setzen op Leit an zum Schluss weess een et, mécht et léiwer eleng. Webster, Et ass op d'Leit esou vill Verlooss wéi op deng Zänn. Time, fix seng. Time, a komm fir de Battle Leit! Judges, please. Ey, first time fir dëse Battle ze judgen. Oh, maach mol Kaméidi fir de schäiss Battle, Mann! Ok, hei e bëssen hei fir de Battle ze judgen, probéieren net ze joken. De Battle war zimlech gläich op, dir hutt allen zwee ganz zolidd gerappt. Ok, dir waart, huet heiansdo e puer kleng Stummeler gehat, mee dat war net esou schlëmm, dir hutt iech ëmmer erëm direkt déck schnell gefaange gehat. Ech ginn déi éischt Ronn un de Webster, hie war e bësse méi souverän an ass mat méi Aggressioun an Drock erakomm. Do hues du nach e bëssen erëm e bëssen gebraucht fir eranzefannen. Dat ass déi éischt un Webster. Déi zweet ginn ech un dech. Du bass erëm, du bass sou richteg aggressiv och erakomm an du hues gewisen, dass de et wëlls huelen esou. A vu que dass an déi drëtt, also déi zweet un un de Bruce an déi drëtt ginn ech erëm un de Webster. Dat heescht 2, 1 un de Webster. Fir mech vu menger Säit war et och erëm méi souverän. Et huet een gemierkt, dass en hongreg ass fir dëse Battle ze gewannen an en huet sech och richteg gesteigert an der leschter Zäit fir e bësse méi, fir besser Delivery ze hunn an am Ganzen. Du waars och aggressiv, mee fir mech 2, 1 un de Webster. Bon, hei ass Mello fir de Battle ze judgen. Ech schléisse mech e bëssen dem Buzz un. Ech fannen déi zwee hunn einfach iwwer, iwwer, iwwer staark haut hir Zeen gemaach. Si hunn sech wierklech allen zwee gesteigert. Dofir nach eng Kéier e fette Respekt un iech zwee, Digga. Mee ech fannen, also ech fannen dat war bal am Fong um gläiche Level plus ou moins. Mee bei där eben déi drëtt Ronn elo, wou s de e bësse rauskomm bass, ech fannen dat huet eben den Elan nach e bësse rausgeholl. Dofir ech ginn och zween un de Webster. Yes, Expresso, wéi gesot, d'Leit bezuelen fir esou e motherfucking Battle ze gesinn, gell. Wéi gesot, déi zwee waren preparéiert, Webster war konstant, en huet wierklech seng 3 Ronne perfekt bruecht. Du wars och mega gutt, mee du has e puer kleng Stumbles, gell, mee dat condonéiert dech net. Ganz am Eescht, deng Punchlines ware vill méi perkutant wéi déi vum Webster zum Beispill, an dofir kann ech do kee Jugement ginn, et ass wierklech de Reason mol eng Kéier hei Juge, Juge ze sinn. Also ech ginn Egalité, huelt mer net béis, mee dir waart allen zwee mega gutt, e bësse Punchlines, voilà, bam, besser Punchlines, mee du wars méi konstant, gell. Ganz am Eescht, also ganz am Eescht, also du wars gutt, mee Crowd Reaction méisseg war hie besser, ganz am Eescht, also ech gesinn de Punkt fir den Gewënner vun dësem Battle, Matt Kamede fir de Webster! Sou, da maache mer eis Paus bis geschwënn an. Eyo Lëtzebuerg, mäin Numm ass JT vun der Battle League, ech sëtzen hei mam Webster a mam Bruce. Webster ass Gewënner aus dem Match, leider verluer. Et war e ganz gudde Match, allen zwee hu wierklech gutt geschoss vun alle Säiten. Drëtt Ronn huet e bëssen Stumbles gehat, mee menger Meenung has du méi déi déifgrënneg, déi och méi Crowd Reaction haten. Du waars méi sécher, has och gutt Bars, mee si war net esou déif. Wëll ech awer och net vir, et ass jidderee seng Aart, seng Taktik. Muss een wëssen, wann ee sou spit, dass een sech ka verhaspelen an wann d'Crowd Reaction ass, ass et net ëmmer gutt, well et zitt dech eraus, nëmme fir eng Kéier kuerz unzewienen. Webster, du hues elo gewonn, bass stolz op dech, bass zefridde mat der, häss kënne méi maachen, hätt een, häss de méi vun him erwaart oder manner, wat sees de dozou? Fir mech ass den Battle am Fong genau sou gelaf wéi ech geduet hunn, well ech wollt dës Kéier, ech wollt net sou op Punchline sëtzen, sou Punchline, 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 ech hu méi probéiert op technesch ze maachen. An einfach net ze choken. Weess de, ech wollt einfach meng verfléckt Zeenen halen, ze duerchbréngen. An ech wosst, de Bruce, him geet et genau ëm dat selwecht. Ech wosst, heen ze kënnt och knallhaart man an e probéiert seng Zeen propper duerchzemaachen. A fir mech war et och vum Stil hier war et dat selwecht. Et war e Battle vun, wéi soll ech soen, vun zwee Battle Rapper, déi vum Stil hier bal identesch sinn, esou, weess de, well heen zwar geet méi op dee Stroosserap a probéiert déi schlëmm Schinn dran ze bréngen an ech probéieren dat och, weess de, an ech respektéieren dat. Vun dohier wosst ech, dat gëtt wierklech e Battle op Aenhéicht an ech hu probéiert einfach méi krank riwwer ze komme wéi heen, dat ass et genau. An du hues d'Jury iwwerzeegt, wéi wat ass et ausgaang? 2, 1, A fir mech ass déi esou identesch. Ech fannen hee war grad esou gutt wéi ech. Ech mengen wat ëmmer schéin ass wann een e schéine Match huet, wann de Géigner gutt ass, du hues méi dovunner, du hues e gudde Géigner an deng Leeschtung gëtt méi gekuckt, well d'Leit wëllen vun zwou Säiten dass geschoss gëtt. Jo ech mengen gutt Leeschtung Bruce, vis-à-vis vun denge letzten zwee Battles hues mer haut wierklech cool gefall, hues mat de Leit gespillt, war just halt de klengen zum Schluss, häss kënne vläicht aneschters léisen, mee ech mengen. Du hues d'Leit iwwerzeegt, d'MCs och, ech mengen et ass gutt ukomm. Wat sees du zum Webster, has de en esou ageschat? Has de, has. Jo, ech wosst net, also ech wosst och, voilà, dass hie gutt ass, wann en net choked. Ech wollt och net choken, esou, mä dat hat ech do geschwat, esou, dat war am Fong eist Zil. An voilà, wéi en zum Schluss entscheet, esou, dat ass halt jidderengem selwer iwwerlooss, an voilà, ech sinn awer down domat. Dat heescht, du bass awer zefridde mat deem, well du hues jo och e Battle, wou, ech mengen, déi letzt Battle hat, has du an den de Bricks hat och bësse gehaspelt. Jo, do ass e bësse méi flësseg, also dat ass dat wat ech wëll. Voilà, dorëms geet halt am Endeffekt. Genau, fir e schéine Battle ze hunn an wou een och ka stolz sinn op seng Leeschtung, och wann een. Feeler geschéien all Mënsch, dee Beschten. An jo, ech hunn fonnt, also mir huet wierklech gutt gefall. Du bass e bëssen op dat eragaangen, esou wéi den Old School Hip-Hopper, wat och stëmmt. An e bëssen op dat gespillt, ass jo richteg. An du, wat has du nach? Ech weess net, wat s de alles virgeit hues. Wat soll ech nach zu dem Match soen? Ech ka mech net méi leider un alles erënneren, et ass esou vill geschitt. Allez, we go every day, time! Voilà, dat war vun eis. Kuckt iech de Battle un, shared et. Mir si raus, ausser et hätt nach een eppes ze soen. Ech wëll nach Merci soen. Ech krut haut dee schéinste Kaddo, deen ech säit laanger Zäit krut, ausser vun der Gebuert vun mengem Meedchen, dat iwwertoppt näischt. Mä dat heiten huet mer gewisen, Respekt fir, Respekt fir d'MCs. A vun den MCs ass de Respekt grad esou grouss fir d'Battle. Ah, ja, Mann.